pagod na yan. Minsan tumawag. Kasama si Rhea. What? Natulog si Panguluhan ko kasatawa. Nabilao ka na. Ayan na, nasa gitna. May buwelo pa, ano. Konti na lang. Konti na lang. Mahina na. May na Konti na yun. Ay, pagod na. Nahanap ko Sol. Oh. Maganda pala ito niya yung Nahanap si Sol. Tama na, tapos na? Basta ba? Nahanap. Wow! Napahal. Nabuelo pa. Nabuelo pa. Konti na lang.